Díomh is mis sláin í chaáin agus támansa I mBaile Fionn Trá atá timpeall sé nó 7 leistíir den Naomh agus in nuamh hamchan Tiocfaidh Cosán na Naomh a chiúil ach ní méonar dhéanama ach le cúnamh agus le cóirle hamáis I luing fearr agus stairí áitiúil a thochan bualadm híos ar an Traigh. Ha mi dit so chláinnig a tusacha Cosan na Naomh ach sarni mómid bhile mar aga na bhórgat ní láine bhólk ní bhógat do éidir báistí hart cosóig bha agus teasar bha agus rodí mar sin budí alisci beidir agus bí a thuirleat agus tá an Cosan hain timppóid éhíli dhéagad stocha 80 km. Agus bhfuil sé dachar máis? Ní ná tá sé levéalta go má agus beidir cúpla ardánú Ísleán sin eile. Agus bhfuil an stair buintach leis an áte timppla níos? Ó, cinnte go bhfuil. Stocha ré nó luistíocht thosnaionn leis Cosan an Cosan na Naomh agus sena hagach na daoine na hiileúlaigh isteach bháid agus siomídí isteach ar Traigh seo. Agus san son go dtí áitan na chriochnaionn ar nós Galaras, cíl mail céadar agus as an go bár Chnoc Breanainn. Ach riimi sin a ríist, hí an Cosan sa ann, agus sena hóg na cístathe ar láimhe an dingen tú, agus sena bhí an Cosan sa a dhéanamh go daoine riimi sin I roianna bágánach. Agus hagadí sé stechan sa, agus tíbal déad an táirigh nó tusacha nóid I gine dís an trusa féle go dtí socha mhaidís hí sé tuairt ó mós don 10 págánach lú. Aimsir lúnasa tusach lúnasa. Agus sé bhríhí chu lei sin dingen tú ná go míocht bí ann an uair sin. Tarcaide ar úr agus an fóra techt agus na heir a gascart agus bhí tarcaid bhíacha agus é lántásta. Agus bhuiine dí sé meach barach Chnoc Breanainn agus bhíh féle móracha bheith póstaí chaún, clánastí a dhéanamh, bhí sé réiteach beidir argóintí a bhí an fena bliana agus cadé féle agus ó mós a thuirta go don níos a chuid an bí seo ar fáildóibh. So gur mí tús leis mar sin agus cadé chiadáte? Cynnig mi tús leis an dúis ach raibh míid siar chomá tá staid eile ní bhéidir na náte ágant chláine gan pí staid eile socha ó tíú ís sa sean leitich gaáin. Bhí trídach cámór mitasach an só. Idir na fianna, fiún mo cúil, agus na fianna, agus rí an daun, a hánig chun únra I dhéanamh éirin, dar bhainnim dara daun, agus bhí rí na Frankin na hánta, dar bhainnim bochán, agus rite eile na hórpa, agus handar istechan sa, ach bhí sé clostige fiún mo cúil go raibh le hédí techt, agus bhí ferfeide gur a gelastéar an sagúin, dar bhainnim count cnéis, ach na héite cholle verbocht. Bhí sé náde chroch waren, agus na de húise sé, hín cuan sa lán suas go barada bháid, agus deirtar go bhfuil einim áite sa mó, pointin na báitce, agus sin sena einim gaalainn bhád, báitc. Agus go bheith siúil ó hebh taobh chuin gan do choisilucha.